Merhaba arkadaşlar. Hava biraz karanlık, görüntü kalitesi biraz düşük olabilir ama işten çıktım. Bu saatlerde anca çekebiliyorum artık. Bugünlük böyle idare edin. Eğer bir sorun varsa şimdiden söyleyeyim. Bugün bahsedeceğim konuyu aslında geçen videonun altına yazılan yorumlardan bir tanesinden esinlenerek yaptım. Soru şuydu: madem benzin aynı benzin, yerin altından çıkarılıyor sonuçta petrol, neden firmaların satış fiyatları farklı, neden kaliteleri farklı, birini diğerinden daha iyi yapan özellikler ne diye bir soru gördüm. Bu yüzden de aslında benzinin nasıl üretildiğini, bu yerin altında başlayan yolculuğun arabanızın tekerleklerine güç olarak nasıl aktarıldığını bugün sizlere aktaracağım. Böylece benzinin de günümüzdeki üretim yolunu öğrenmiş olacaksınız. Bunu anlatırken de bütün firmalarda kalitenin nasıl farklı olduğunu, fiyatlarının neden farklı olduğunu, ne gibi etkenler yüzünden bunun böyle olduğunu size anlatmış olacağım. Bunu da öğrenmiş olacaksınız. Çok kısa bir geçmişle başlarsak. Benzin ham petrolden üretilen, yanabilen bir sıvı. Ve biz de bu sıvıyı günümüzde yakıt olarak kullanıyoruz. Eskiden en başlarda kerosen üretiminde benzin bir yan ürün olarak üretiliyormuş. O yüzden çok da böyle yakıt olarak değeri bilinmiyormuş diyeyim. Kerosen ne diye sorduğunuz zaman da jet yakıtı ve roket yakıtı olarak düşünebilirsiniz. Benzinin avantajı neymiş? Benzin düşük sıcaklıklarda buharlaşabilen ve dediğim gibi bu yüzden yakıt olarak kullanılma potansiyeli yüksek bir sıvı. 1876 yılında Nikola Otto ismi verilen bir insanın içten yanmalı motoru bulmasıyla birlikte benzinde bu motorun artık yakıt olarak kullanılmaya başlandı ve otomotiv sektörünün ana enerji kaynağı haline geldi o günden bugüne kadar. Dediğim gibi o günlerde de aslında petrol biliniyordu, bulunmuştu, kullanılıyordu bazı sektörlerde. Peki ham petrol dediğimiz ne? Aslında ham petrol dediğimiz şey bir fosil yakıtı. Yani ölmüş hayvan ve bitkilerin atıklarının çok yüksek basınçlı ortamlarda, oksijensiz ortamlarda yıllarca bekleyerek dönüştükleri kimyasal bir biçim olarak düşünebilirsiniz. Çok yüksek basınçtan kastım cidden yüksek basınçlar bu arada ve uzun süreden kastım da milyonlarca yıldan bahsediyorum. Örneğin ortalama 650 milyon yıl diyebiliriz fosil yakıtın oluşması için yerin altında. 650 milyon deyince belki de böyle gözümüzde çok canlanmıyor ne kadar uzun olduğu. Göktürkler örneğin, tarih dersinde gördüğümüz Göktürklerin kuruluşu 552 yılıdır. Yani Göktürklerin kuruluşundan bugüne kadar ki bütün tarihimiz, Türklerin tarihi 1467 yıldan ibarettir aslında. Bu 650 milyon yılla karşılaştırdığınız zaman bütün o zamanın 443 binde biri demek oluyor. Yani bütün bizim bu Göktürklerden şu ana kadarki Türk tarihini düşünün. Bundan 443 bin taneyi arka arkaya koyun. İşte o zamanlardan ölen bitki ve hayvanların artıkları bugün yakıt olarak kullanılır hale gelmiş durumda. Ve bu yaşlı sıvı aslında günümüzde dünyanın en büyük enerji kaynağı. Yanlış duymadınız. Fosil yakıtlarından elde edilen enerji dünyadaki en büyük paya sahip günümüzde. Bu bahsettiğimiz ham petrol ve petrol ürünleri peki neden yakıt olarak kullanılıyor? Temel sebebi şu aslında. Bu petrol ürünleri birer hidrokarbon karışımıdır. Hidrokarbon dediğimiz şey de hidrojen ve karbondan oluşan bileşiklerdir aslında. Hidrokarbonlar zincir halinde birbirine bağlı yapılar olarak düşünebilirsiniz. Bu zincirin uzunluğu da yakıtın türünü etkiler. Zincir ne kadar kısaysa yakıtın buharlaşma sıcaklığı o kadar düşük olur. Kısacası daha düşük sıcaklıklarda gaz haline dönüşebilir. Buna baktığınız zaman örneğin doğal gaz, LPG benzeri petrol ürünlerinde 1 ila 5 adet arasında karbon bulunan zincirlerden oluşurlar. Benzine baktığınız zaman 6 ila 10 adet karbon ve daha da ağır yağlara vesaire baktığınızda bu 25 karbona kadar çıkabilir ve buharlaşma sıcaklıkları da 405 dereceye kadar çıkabilir. 405 derecede kaynar hale gelirler artık. İşte sizin aslında elde ettiğiniz bu yerin altında bulunan ham petrol bütün bunların karışımıdır. Gazlar, benzin, yağ ve sizin bunları ayırıp farklı alanlarda kullanılabilecek farklı yakıtlara çevirmeniz gerekmektedir. Bu süreçte aslında şu şekilde ilerliyor. İlk olarak ham petrolü bulmanız lazım. Ham petrol dediğim gibi yerin altında taşların arasında yüksek basınçlarda oluşabilmektedir. Bu yüzden de belli türde taşlar vardır aslında ham petrolün oluşabilmesi için. Yüzeyde bir taş analiziyle petrol bulunma potansiyeli olan yerler belirlenebilir ve bu potansiyeli olan yerlerde analizlere başlanabilir. İlk aşamada budur işte. Doğru taşların bulunması, potansiyel yerlerin incelenmesidir. Daha sonra ultrasonik cihazlarla bunların analizleri yapılır. Yerin altında petrol olup olamayacağı araştırılır ve olur da bir ihtimal olduğunu düşünürlerse daha ileri analizlere geçerler. İşte bu ileri analizler de ikinci aşamadır. İkinci aşamada olası yer bulunduktan sonra yer bir miktar delinir ve taşlara kimyasal testler uygulanır. Bu testlerde eğer petrol türevlerine rastlanırsa o zaman muhtemelen doğru alanda olduğunuzun bir göstergesidir ve daha çok delinmesi için artık üçüncü aşamaya geçilir.
Üçüncü aşamada tamamen petrol haznesine kadar delinir. Bu bahsettiğimde az bir delmeden bahsetmiyorum. Taşların içinden yerin 350 metre altına kadar delmek gerekiyor. Ve bu sırada da tabii ki bahsettiğim gibi yüksek basınçlı olduğu için petrolün dışarıya püskürmemesi amacıyla toprak bolca sulanır ve çamur haline getirilir. Bu çamur da petrolün yukarıya doğru fışkırmasını engeller. Dördüncü aşamada da bu çamur haline getirilen toprağın içine borular ve vanalar yerleştirilir. Bu şekilde de minimum kayıp ile bütün bu ham petrol rafineriye aktarılır. Bu sırada en başlarda kendi basıncı kullanılır. Kendi içindeki basınç çok yüksek olduğu için herhangi bir pompalamaya ihtiyaç yoktur aslında. Kendi basıncıyla tamamen rafineriye kadar bir miktarı gönderilebilir. Ama belli bir seviyenin altına düştükten sonra 5. aşamada artık dipteki petrolü de almak için yukarıdan hava basılır, basınç yaratılır ya da su basılır. Bu yöntemle de geri kalan petrol de rafineriye alınarak olabildiğince minimum kayıpla işlenmeye başlanır. En başta söylediğim gibi ham petrol iyi bir yakıt değildir. Birçok hidrokarbonun karışımıdır. Genelde kaynama sıcaklığı çok yüksektir. Daha önce içten yanmalı motor videolarında anlatmıştık. Yakıtın uçuculuğu aslında ne kadar iyi bir yakıt olduğunu gösterir diyebiliriz. Çünkü gaz haline gelmesi daha homojen bir yanma sağlayacaktır. Bu yüzden de bu ham petrolün rafineriye gelerek işte işlenmesi gerekmektedir. Burada işlenme olayı başlar. Burada ilk devreye giren şey distile edilme durumu. Bu distilasyon için bu ham petrol 316 derece sıcaklıkta yanan fırınlara yollanır ve bu fırın çok yüksek bir kuleden oluşur aslında. Yukarıya doğru uzunca bir fırındır. Daha önce size dedim 405 dereceye kadar çıkabiliyor kaynama noktası. Yani siz 405 derecenin altında 316 derecede tutarken sıcaklığı sadece küçük zincirleri olan kaliteli yakıtlar buharlaşır ve kulenin tepesine doğru yükselirler buhar olduktan sonra. Altta kalan tabaka ise daha sonra başka amaçlarla kullanılacak olan uzun zincirli hidrokarbonlardır. Bu kulede yukarıya çıktıkça soğuyan hava yoğunlaşmaya başlar. Dediğim gibi sıcaklığına göre yoğunlaşır. İlk yoğunlaşacak olan benzindir. Dediğim gibi benzinin buharlaşma sıcaklığı nispeten doğal gaza LPG'ye göre yüksek olduğu için ve oda sıcaklığında sıvı olarak bulunduğu için ilk katmanlarda benzin buharlaşır ve benzin birikmeye başlar. Bu şekilde benzini ayırmış olursunuz. Daha yukarı katmanlarda ise LPG ya da doğal gaz depolanır ve böylece katman katman farklı petrol ürünlerini elde etmiş olursunuz. Kulenin tepesinden aşağıya doğru zincir uzunluğuna göre sıralanırlar. En kısa zincirli olan hidrokarbonlar en yukarıda, yani LPG, doğal gaz gibi. En uzun zincire sahip hidrokarbonlar, yani yağlar vesaire, en altta bulunur. Benzin de arada bir seviyede bulunacaktır. Bu şekilde farklı farklı yerlerde depolanırlar. Bu distilasyon işleminden sonra ise kimyasal tepkimeye girmesi için farklı katalistler eklenerek bu hidrokarbon zincirlerinin uzunlukları daha da kısaltılır. Dediğim gibi daha uçucu bir hale getirilir yakıt. Daha kaliteli bir hale gelir böylece. Bu eklenen şeylerde genelde alüminyum, platin, kil ya da asit olabilir. Bütün akaryakıt üreticilerinin kendilerine has formülleri vardır burada. İşte bu bahsettiğimiz kalite farklılığı, fiyat farklılığı da buradaki işlemlerden gelmektedir. Daha zor, daha komplike, daha pahalı işlemlerden geçen yakıtlar daha yüksek fiyattan satılırken daha basit ve daha kalitesiz kalan yakıtlar daha uygun fiyatlardan satılır. Bu bahsettiğim hidrokarbon molekülleri daha da küçüldükten sonra 8. aşamaya geçilir. Eskiden motordaki vuruntuyu engellemek için bu 8. aşamada yakıtın, benzinlerin içine kurşun eklenirdi. Bu kurşunlu benzin ve kurşunsuz benzin buradan geliyor. Ama doğaya çok zararlı olduğu için daha sonra yasalarla yasaklandı kurşunlu benzin kullanılması. Bunun yerine şirketlerin artık daha iyi rafine, daha iyi distile etmeleri gerekiyor yakıtları. Daha küçük moleküller olması gerekiyor ki vuruntu engellensin motorun içinde. Bu da tabii ki yakıt maliyetlerini arttırıyor. Bu yüzden eskiden kurşunlu benzinler daha ucuzken kurşunsuz benzinler daha pahalıydı aslında. Ve 9. olarak en sonunda oktanı belirlenir. Oktana dair başlı başına bir videomuz var bu arada. Onu da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Oktanı da belirlendikten sonra dağıtılır ve pompa istasyonlarına, benzin istasyonlarına yollanır. Buradan aracınızı alırsınız ve yakıtınızı kullanmaya başlarsınız. Bütün bu bahsettiğim ham petrolün %45'i aslında benzine dönüştürülür. Ve baktığınız zaman neredeyse bir damlası bile harcanmaz. O %45'in geri kalan %55'lik bölümünün hafif kimyasallar bölümü doğal gaz ve LPG olarak kullanılırken daha ağır moleküllü kimyasallar bölümü de yağlar, plastikler ve asfalt olarak kullanılır. Dediğim gibi bir gramını bile harcamamaya çalışıyor akaryakıt üreticileri bu konuda. Ve işte bu şekilde siz de aracınıza yakıtınızı alıp aracınızı hareket ettirebilirsiniz. Bir enerji kaynağı olarak bunu kullanabilirsiniz. Peki esas milyon dolarlık soru şu aslında: gelecekteki petrolün yeri ne? Günümüzde bu kadar yaygın kullanılan bir şeyin bir günde sıfıra indirilmesi, tamamen başka bir enerji kaynağına geçilmesi tabii ki mümkün değil. Bu zamanla gerçekleşecek bir şey ama bahsettiğimiz o
650 milyon yılda oluşmuş fosil yakıtını her gün kullanarak daha da bitirmeye yaklaşıyoruz. Ve oluşumunun bu kadar zor, bu kadar uzun zaman isteyen bir şeyi yeniden depolayıp yeniden yapmak, ham petrol üretmek tahmin edersiniz ki imkansıza yakın şu an. Bu yüzden de bir gün elimiz mahkum kalacak petrolü ve fosil yakıtlarını geride bırakmaya, daha yenilenebilir enerjilere geçmek zorunda kalacağız. Ama günümüz için açıkçası kısa vadede tamamen fosil yakıtını bırakacağız kimse diyemez. Bu gerçekçi olmaz açıkçası. Sizin bu konudaki fikriniz ne? Onu da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ve aklınıza gelen konuyu da aşağı yorum olarak yazarsanız gördüğünüz gibi sizin yorumlarınızdan esinlenerek videolarımızı çekiyoruz. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Ve daha birçok bu tarz bilgilendirici video için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Instagram gibi başka sosyal medya hesaplarına da aktif olmaya çalışıyoruz. Eğer bu konularda ilgiliyseniz bizi oradan da takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacağım her şey bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.